Бу билиҥҥи тыҥаһаннаах кэмҥэ биһиги иистэнньэннэр кыра кылааппытын киллэриэхпит диэн бу үтүлүк уонна кээнчэ тигиитигэр мастер-класс ыыттыбыт. Ол гынан баран пока ити дьоннор сыыһа өйдөөннөр бириэмэбитин туппаккабыт икки эрэ буолан кэллибит. Мастер-классы бу эмиэ маастар, улуус маастара Араппаас Егоровна Догорова бу үтүлүк иин тигэри хайдах кистэлэҥнэрин, кэнчэ тигири хайдах кистэлэҥнэрин боростуойдук тигиини үөрэттэ. Урут эмиэ биирдэ кини мастер-класс сылдьыбытым. Ону тиэги үөрэммитим гынан баран эмиэ умнан кээспиппин, онон бу билиибин туохтум хаҥаттым, өссө чигэттим диэххэ сөп. Онуттан биһиги түмсүүбүт тигинэн туохтаммыта ыраатта, тэриллибитэ ыраатта. Ис хотун түмсүү диэн буолабыт. Бу Үөһэ Бүлүү истэҥнэннэрэ кыттыһаммыт эмиэ мастер-класс элбэҕи ыыттыбыт. Халдаай Балааччыйа эр киһи камзолун тикпиттэрэ, Һэлиэччик уонна туох вышивканан эмиэ оһуор түһэриитэ. Бу кылынан ыытыыга эмиэ Араппаас Егоровна эмиэ хастаҕына мастер-класс ыытан элбэх-элбэх туоҕунан аттарыыга эмиэ үлэбэ барбыта. Уонна бу эһиил олоҥхо ыһыаҕар эмиэ оттон эмиэ сэмэй кылааппытын киллэриэхпит диэн олоробут. Үлэ киирэринэн үлэлии сатыахпыт. Иистэннэрэр оттон саха таҥаһын кэтиэн баҕалаахтар элбэхтэр. Ону заказ ылан ити эмиэ хаста туох иистэнньэҥ эмиэ заказ ылан олоробут. Билигин биһи иистэнньэммит Надежда Васильевна Петрова туохха куоракка олорор, ол гынан баран киниһин биир бу Үөһэ Бүлүүттэн анаата арахпат, эмиэ заказ ылан олорор. Эһиги олоҥхо ыһыаҕар эмиэ элбэх баҕайы сахалыы былааччы тигиэхтээх пока. Онтон тиктэҕинэ эмиэ кини үлэтин билэллэр хаачыстыбалаах үлэ буоларын инньэ гынаннар куруутун били заказ киирэ турар. Бука бары дьэ биир санаалаах туох даҕаны айдааны суох бары бииргэ түмсэн бу улахан айдааны иэдээни суох оҥорорго кыттыһыахха кыахтаах дьоннор бары баһаарга тахсаргытыгар, умуллара тахсаргытыгар ыҥырабын. Уонна ким кыаммат оттон аһынан, хаччынан ити көмөлөһө тураллар эбит, оннук эмиэ гыныахха сөп эбит. Ону биһи бу эмиэ тон кыратык бэйэбит кылааппытын киллэрэн эмиэ астынан олоробут. Эмиэ кылааппытын киллэрэммит. Уонна атын истэннэр эмиэ оттон ыҥырыы ылыахтара диэммин ылыныахтара диэн эмиэ бэгэ санаалаахпыт. Онно барыта этэҥҥэ буоллун, иэдээн тохтоотун. Бу маннык барар, бу стрелканнан, антон материалын былаана, ытыһы былаана бу Туора барар эбит, сойду. Оччоҕуна били киһи туттарыгар бу били мантан туохтаан тэнийэн биэрэ, уунан биэрэ, оччото дыста сылдьыбат, хайдах баара тугу баара угу тутарга, лаппааҕын тутарга оруобуна буолар. Көнөтүк гына халтардыста сылдьар буолар. Өлүөн бile косойду гына. Албас диэн ити. Материалларбын бу курдук көнөтүк, маны көнөтүк гына, маны көнөтүк гынабын. Бу көхсө, бу эрбэҕэ, буола ытыһа. Ытыһа буоллаҕына. 45 градус тутан баран. Отun чүчлэр, истэнэр чүчлэрин өйдүүллэр холобура. буолан тикпит кэнсэбит, үтүлүктэрбит. Уонна эмиэ үтүөтүлэр тигиэхпит диэбиттэр выкройкалан бараннар. Биир мастер-класс буолбута. Ону эмиэ бэлэхпитин туттарабыт. Баһаргы үлэлиһи Уонна бу Үөһэ Бүлүү ытыктыыр эмиэ биир киһитэ Иванова Клара Афанасьевна эмиэ эмиэ бэлэҕин ыыппыта балаакка. Урукку балаакка онон били эмиэ туһалаах буолуо диэн туттарабыт. Махтал. Бу биһиги библиотекабыт туган бэтэрээнэ Прокопьева Елизавета Федоровна бэйэтин аатыттан хаччы биэрдэ. Бу баһаарга үлэлии сылдьар эрбэттэргэ манан тугу ылан биэриэххит буоллаҕа дии респиратор Уонна буоллаҕына бу Үөһээ Бүлүүтээҕи лицей-интернат учуутала Татьяна Кирилловна бу респиратор ыытта. Оттон бу Үөһээ Бүлүүтээҕи Ольга Дмитриевна Федорова аатынан киин библиотека бу ойуурга баһаар буолуоҕуттан аан бастаан бэйэбит испитигэр акция оҥорбуппут, хаччы хомуйаммыт бу ойуур баһаарыгар үлэлии сылдьар эр дьоннорбутугар көмөҕө диэммит продукта ыламмыт ыыппыппыт. Ол кэнниттэн бу от ыйыттан саҕалааммыт улууска норуот норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн акциябытын саҕалаатыбыт. Бу манна буоллаҕына онтон бу акцияҕа ойуурга, баһаарга сылдьар дьоннорбутугар эр дьоннорго көмө диэммит урбаанньыттар, түмсүүлэр уонна бу тэрилтэлэр кэлэннэр бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэрдилэр. Манна онтон улахан аҥаара бородуукта, сухой паёк диэбит курдук уонна малынан-салынан ити туттар тэрилинэн көмөлөһөллөр. Аҕаллылар дьоннор биирдиилээн даже бу Үөһээ Бүлүүгэ олорор пенсионердар кыттаннар хаччыннан эмиэ көмө биэрэллэр. Акцияҕа кыттыыга онтон биһиги батсаабынан биллэрии ыыппыппыт. Ол ону көрөннөр онтон дьоннор бэйэлэрин бэйэлэрэ инициативалааннар онтон кэлэннэр биһиэхэ туттараллар. Ону биһиги лесхоз тэрилтэҕэ этэммит кинилэр кэлэннэр ыланнар бу ойуурга сылдьар дьоннорбутугар баһаарга сылдьар дьоннорго онтон ыыталлар. Онтон көмө киириитэ диэн күн аайы онтон биирдиилээн, иккилиилээн иһин биир күн аайы киирэ турар. Нэһилиэктэртэн эмиэ кэлэр. Холобура, Нам нэһилиэгэ бэйэлэрин дьонноруттан хомуйаннар бородуукта, даже 54 тыһыынча хаччыннан, уу хаччыннан ыыппыттара. Биирдии дьоннор эмиэ кэлэннэр көмө биэрэллэр. Дьоннор онтон бары өйдөөннөр, онтон көмө буоллун диэннэр олох активно кыттыннылар дии саныыбыт бу нэһилиэнньэ. ханна Бу бу пакетта. Аты бу уулары тохтар ыппыттар, лис хостор ыппыттар. Уопсайда. Уу вообще. Аты уу муртахтар Кэнсиэбэ балыгынан миин буһара турабын. Балык миинэ. Биригээдэбитигэр бары онтон-мантан сылдьабыт. Бэйэм куораттан кэлбитим, төрдүм Ньурба. Аҥаарбыт Добрович, атыттар тэрилтэннэн эҥин кэлбиттэр. Аа, үөһэ үөһэ. Бу бэтэрээҥ арга куду туҥуттан куду дьэкки баранара баһаарбаа бу улаатаалла. Ону уонна бу манна онтон элбэх киһи тахсан көмөлөһө наада, мобилизация наада. Тилтэ алааччылара дьоҥҥутун хайаан даҕаны көрсөҥҥүт, хамнастарын туохтаан тураҥҥыт ыытыаххыт наада. Биһиги улуустан биирдии тыһыынчаны биир күҥҥэ көрөбүт, икки аҥаар тыһыынчаны республика көрөр, ол аата күҥҥэ үс аҥаар тыһыынча курдук хамнас ыахтарын ылаллар дьоннор. Уонна тута биэрэн иһэбит хаччытын. Онон буолана тохтоон бу чэ биһиэнэ холобура ичи ынарааҥҥы оройуонун курдук ото паника буотах. Тоойуоха нэһилиэнньэ күүскэ отурунна. Били минерализованнай полоса кэрдэ турар бу баһаар утары специально бу дэриэбинэҕэ киирбитин тохтотор ыһылтан бу маннык оҥоһулла турар. Онтон бу балаһыанньа хайдаҕыттан өссө маннык үлэлэр алҕана туруохтаахтар. Бу дэриэбинэ олохтоохторо таҕыстыбыттар? Бэйэбит дэриэбинэ олохтоохторо таҕыстыбыт. Хаскытый? 12-13 киһи таҕыста. Бэйэбит түмсүүлээх буоламмыт таҕыстыбыт. Өссө дьон кэлэрэ буоллар, көмө кэлэрэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Улуустан эмиэ кыратык кэлэллэрэ буоллар эмиэ үчүгэй баа буолуо этэ. Бөһүөлэккэ оттон пока спокойно диэххэ сөп. Бу буруо баар. Кырдьаҕастарбытыгар иһин тыыналларыгар иһин мэһэйдиир. Оттон үчүгэй буолар ини оттон аадьы тохтоотоҕун. Аатар ардах иһин түспэт. Ардах иһин түһэр эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ дьиҥинэ. Полоса кэтитэ где-то уопсай кэтитэ алта метртэн тахха диэххэ сөп. Уот линиятын ыккардынан бу ыытан иһэбит. Биир өттүтүгэр уот кэлэр өттүтүгэр диэммит специально быраҕабыт. Онтон хаадьы дьаһаллара буолуо. Ка ойуур эрэ полосаары минерализованная полоса көрдөөһүнэ. Ото балаһыанньа көрдөрүө баҕайдаҕыттан. Эрдэ баһаарга эмиэ кыттааччыбыт, холобура, биһи дэриэбинэттэн дьоннор барааччылар, добровольно бараллар. Ким-ким даҕаны ол барбаппын иһин диэбэт. То билигин барытын оппутун быраҕан, дьиэбитин уоппутун быраҕан, үлэбитин быраҕан, туох баар туохпутун барытын быраҕан кэллибит. Хас биирдии Үөһээ Бүлүү олохтооҕо маннык хамсанара буоллар үчүгэй баа буолуо этэ. Уонна бу сомоҕолоһуоххайыҥ диэн мин хас биирдиигитин ыҥырабын. Баһаар диэн оттон тус бэйэбит олохпутугар оттон кыһалҕа буоллаҕа дии.